Oras mari ta salu na. Adong hatani na tuwe-tuwe na madok. Bidang tobat ni bulus. Gudang matadaw dia karagam miduhu na. Mololap bidang luat ni bulus. Totu botoma lastaba maka ragam ni ka pangatusiyon. Dot akaragam ni edet. Wama adong ceritaku di sada-sada luat adong masada na tuwe-tuwe di dok maun na tuwe-tuwe ni huta ala amat tau mana jumulu di luaton jela buido honon amat taun paradongan alai adong perhatadok manang guru niku jalan naso malon ikut say subuh to doon mularong maulaw di sede-sede hutai manang di sede hesuhuton ikut say jululaw do menubuton asa rupani madok asa tiroy hamu molodang gabi ulu amat taon songon sabil na tartodong apapaluan jelati bodo emosi niyo tangadong dihutai manang dilueti nabarani madok sidohonon na apalagi lueti akka gudang akka rabbana poso jadi di sedetiki arong masede uleo arong matubu di sede-sede upu i masih jujung baringin molo didok si jujung baringin on sede tubu poso-poso bewe jela dihalalas ni rohani naside napuna sageling doot sampai upung na di patupan naside ma ulaw na belge perbelgena sampai do naside nama sanuang dibain uding-udingan manang musik jela membuat si gagak duhut ima dinalaw makarwani di debeluat di dok maun mamoholi ima na tubu si ucokon jela di dok naside do dilas ni roh naside saat tubo na tulang na do tu hule-hule jela sarmanang berita bahasa dia ka warung mga dilapu kopi saat ma tua matahun tune-tune baritaw lapatan na ima nagawi mabuat si gagak du naside ima diulaw ni dek dan aku pedek ata dohonon Jepang matiki na dapok madiulaw ni Roma hasuhuton dipangido matu na tuwe-tuwe ni huta manang mangido panuturium do lapatan na asa sedia do mulete sisi do mulen yedet manang isi do siraja panisi diulaw ni persorang idek den aku jongjong mamat tau buhama diduk dakya do pe hubering nama asa luet nong gejeng hudele ni nunga gudang tobat hubulus do huta hu liweti dakya do pe ulaw nasongonon sa tu manisi do nagawi membuat musik do sigagak du ulaw bagua ho
ima hatani amatto jela labbo do di hata dia lusi hesutoni gabi ma rejenami rejeni huta na pasanga rejai do hami jela na dia to kami do rejeni ne tuwe rejeni huta rejai HP holan ne tuwe do HP makin ginas mamat taon ne pelegi maton olo do marhata minum olo tebbe minum tebbe lege do amai do unang suak kamu na so buhu di ruasne dang si benon edet na so tupa na so hia na so masa si pa masaw sok ni mahatani amat taw jela tutum do labok di hata dia lusi hesuhutono gabi merejenami dang suanu nami bulu di nasurues alai tupi menua bulu hami rejenami na menuan diugasan nami do hami dang diugasan ni rejai bah Roma tong hesuhutono apalah sutu buluno anga se marara bibuhida jadi diduk na tutu maksud ula bagua honi na diulak ko mahatano totu muruk ma apalah hesutu buluno unang sedo amang ula bagua umarga do peon ula unon persorang ini anak kod daripada tiki persorang imarupani hataan dari JP atado honon nama sanuaing diusir di palau mana tutu gabi manisi masien hule alus nisi seni hasuhuton songonom mahatana disi takas na rejenami takas mahami merbuah-buah ia daupung nami anak sesede madaupung jela pitu mahami jela anak sesede do damang persinuan ima bapa persinuan na hudu di ilebukon jela pitu mahami anak ni damangon opak mahami bewe tulu mahami boru molo di dahahang siak kangan 5 ma tubuna hulabur ia di dahang si nomor 2 onom matubuna hulabur si nomor 3 petong hulabur jela au ma siap puda di damangon 5 ma dia udah denek hulabur dia rina uli dia rina ringkan paunopon tubuh ma sede bewe dinaside ima si ucok nat halas sonum nagabi osi jujung baringin olas sorangon opat tami namar haha marangi sudi hami marlas ni roha doh damang pangitubuon nunga adong be gebe si buat tarobo ni dopung nami marhitei me hupasangap pami ham huju hami ham asa buat kamu di tangyang muna asa gebe anak si gejang umbur jela anak namar bungaran na gebe si jujung beringin na wui patorson dia katarobo ni dopung nami ima isini si senau jadi uwa pe cerita lapatan na rupani setebi mak dihitakan di neliat na lulu manang di dia pehita maringana molo hita tulang molo hita hule nang pesien na tuwe ni huda ikon hata namar buhudo namar bohudo hata honot tungdang siul tupono na suhata da jeledang bayno gait ulaw ni hesuhuton tunglas dibuat nasida pipitu geje
Aido sa duduk netu itu lata pinalata du si butun hata di hata reje guru di hesu hutu do na lauge bisi hitton dede gebi bui hita mangatur ulaw ni halakan so ima belgeni rohani na side jadi setebi ma bolarong pihak ceritaun na gebi hona manang na tersinggung dia ka manang didi ya on jut wering lapatan na dang si de honon ulaw begue he jele dang si pamek meton bolo belge rohani hesu hutun mangulaw si ulawon na sujedi ma lias manang nagebi asal dohonun si dohonun jadi song nima isini cerita tadi ngopason hati arung akka hatapan dohan na hurang lubi jumbo ma ibe mersetebi tong madidukung channel taon di like, di komen, di subscribe. Horas.